Nang keempat, wa yamurru ala sirat kal barqi. Nanti menyeberang titian siratal mustaqim bagaikan kilat menyambar. Ujar Imam Syafi'i, supaya nyaman nyeberang titian siratal mustaqim di samping sembahyang, kita hidup harus besayang-sayangan. Jangan bemarah-marahan. Karena kalau kita bemarah-marahan, kena bisa talabih membalas. Amun urang beulah marah wan kita, sudah, kita sayang haja wan urang. Jangan dibalas. Urang berbuat salah, maafakan haja. Karena kita sayang pang. Sesama kita sayang bemusuh. Jangan menanamkan permusuhan. Karena kalau kita bemarah-marahan bisa nikat. Ada kisah kawan saya, ada urang tuha datang bakunjung ke dokter, handak mengadakan konsultasi, mengadukan penyakit, nah, minta jalan keluarnya. Nah, itu konsultasi. Nang tuha kada paham, maka sama jua. Napa lah lih dokter, jar aku nih, maka karap paning kapala. Ujar dokter, berapa umur pian? 70 tahun, dokter ai. Oh, biasa ai. Ni ai jar, ngintu tu dasar bawaan urang umur 70 tahun, dasar karap paning kapala. Batakun pulang sidin, napa lih jar dokter, ulun ni karap sakit pinggang. Biasa ai jar dokter, Pak ai, ngintu dasar bawaan umur 70 tahun. Sarik sidin, tersinggung lah, nampak bangat madahkan urang tuha. Jaka dipadahkan banyak bebungkuk, kan nyaman mengurangi. Pikir hati sidin, sebakas lagi kau. Melapuk tangan sebelah ka kapala. Sakalinya betakun, kenapa lih dokter jar karap bangkak batisku ni bapagit? Biasa ai, Pak ai, jar, ngintu dasar bawaan urang umur 70 tahun. Lapau tampar din sebakas. Oh, jar nang dokter, ngapa kau tampiling saya, Pak? Ah, biasa ai, dokter ai jar, ngintu tu dasar bawaan urang umur 70 tahun. Nah, loko. Mun bemarah-marahan kan ngalih. Makanya kita ni jangan bemarah-marahan. Ada kisah bemarah-marahan tu. Nang bini pemarahan, nang laki kada keingatan. Ada sawat jua. 12.30. Jadi, nang bini ni pemarahan, nang laki ni kada keingatan. Tapi nang laki ni katuju bangat umpat pangajian. Tapi pakai sepida, tapi membawa payung. Inya kan kada tahan pang behujan. Kaya ulun ni kada tahan kada behujan. Makanya di Kuala Tungkal tu apabila ada Honda parkir, ada payung besangkut, itu tu Honda ulun tu. Jadi mun pian kebetulan menukar langsat ka nangapa kah, gantung haja situ. Sampai ke rumah ulun kadada khawatir kada. Handak Honda galah, kasangkutakan ha ka situ, kada apa. Handak intan berlian haja, kasangkutakan ha jua. Cuman kalau tagur maling ni maambil. Rupanya kada keingatan. Sampai di pengajian, payung disangkutakan. Ulun ni terpaksa kiri maangkat, karena kiri ni bermasalah. Sakit tangan ulun bagugur. Jadi kada kawa mengikuti, biasanya ulun kiri mengikuti. Ini terpaksa nang kiri nah baayun, kada hormat lalu. Nah, jadi tulak sangkutakan payung. Rupanya bulik kada ingat di payung. Tertinggal, maka bini panyarikan. Hanyar sampai di muhara, disalaknya dah. Mungkin kemarin tuh waktu bujangan temimpi dikapur ular sambur loko, maka dapat bini penyamburan. Nah, belum lagi duduk sambur bini dah. Mana payung? Jar nang bini. Masya Allah, tertinggal umanya ai. Uma jar nang bini, kaini pengajian takur, payung tertinggal, kaini isuk tertinggal pulang, isuk tertinggal pulang. Caka dapat nini, aku takuni jar nang bini. Napa nang disampaiakan guru tadi? Masya Allah, jar nang laki, Ma ai, jangankan maingatakan ngintu, payung haja kada ingat. Uma jar nang bini, napa nasibku maka dapat laki kada keingatan ngini. Bamamai nang bini, ikam abahnya isuk tulak pengajian tulak haja, tapi kada boleh bawa payung. Handak kehujanan kah, handak basah kah, handak jimus kah, handak garing kah, handak mampus kah sakali jar nang bini kada papa. Sarik bangat nang bini tadi. Nang laki pilit-pilit mata. Eh, kada wani pang. Ada jua kada wani, cuman bini tawani pada laki. Sakalinya malam, nang bini bapikir, jar nang bini, kasian lakiku tulak pangajian kada bapayung, maras bangat, burusilah kahujanan garing, nang tuha kan maras. Marah haja nang bini, aku mangalah ha, ada duit tabungan masih, aku tukarakan payung haja nang hanyar, nyaman laki bapayung. Marah ha, duit tabungan tabungkar. Rupanya pa ai, bini pamarahan nih, rupanya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu nang di belakang tuh, nang sudah talanjur panyarikan, tarusakan ha. Penting hatinya baik. Tukarakan duit payung. Nah, ini jadi ingatakan lah. Nih payung nih bawa, bawa payung nih. Tapi ikam jangan sampai tertinggal. Apabila tertinggal ikam kuhukum guring di luar. Maraha, ku kancingi lawang ikam. Maka nang laki ni panakutan bangat dihantu pucung. Mama, jar nang laki, bisa mati takajut ulun ni. Ya, akhirnya hati-hati tulak pangajian, payung dikapit kada disangkutakan lagi. Orang bebacaan bakapit payung tu pang. Orang besalaman bakapit payung. Tasangkut kantung urang kada masalah. Nang panting payungku selamat jar sidin. Sampai ke rumah payung masih dikapit. Sanang lakinya. Umanya, nah lihat, alhamdulillah, payung tabawa bulik. Hiih, jar nang bini, payung dibawa, sepidamu mana? Akibat bemarah-marahan tambah ungol jadinya. Nang kadua, supaya nyaman menyeberang titian siratal mustaqim, birrul walidain, baik dengan kedua orang tuha, haragu urang tuha. Seperti inya maharagu kita waktu halus. Kita lagi halus dimandii. Kalau urang tuha sudah tuha, mandii. Kita lagi halus dipasangkan pampis. Kaina mun tuha kita, urang tuha kita tuha, pasangakan pampisnya. Kita lagi kekanak ditukarakan pampis, tukarakan mun sidin tuha. Kita diharagu, haragu sidin tuha. Jangan baitung duit mambiri kawitan tu, jangan baitung. Baik-baik dengan kawitan. Ini kadang-kadang kawitan kada diharagu, haragu. Sampai ke mati kita haragu. Kada kawa ke kuburannya, apabila keganangan, kayapakah mamaku di kuburan? Al-Fatihah begitu. Apabila maadakan acara begini, keluar duit, nyatakan pahalanya jua hagin kedua orang tuhaku. Membangun masigit, nyumbang, pahalanya hagin kedua orang tuhaku. Dapat kiriman, Al-Fatihah. Amun urang tuha sudah meninggal, amunnya masih hidup, janganlah Fatihah manja. Kayapakah jar mama ulun di rumah ni, sudahkah bemasak? Al-Fatihah. Itu anak meleset tuh. Meleset bisi anak model begitu. Orang dikirimi nang beres bukan Fatihah. Nangapakah jar nang uma aku ni tahu sebulanan ni asa kanyang tarus parut. Kanyang haja mun kirimi Fatihah manjang. Apalagi amun kawitan tu surangan lagi di rumah, nang lalaki pulang tu dikakarapi mailangi rumah behamburan tu. Tawari abah tu. Handak abah makan ikan kakap bah? Kada ah, ujar sidin. Kakap hirang bah ai? Kada ah, ujar. Amun baju hanyar handak lah bah jar? Kada ah, ujar sidin. Kupiah hanyar pang bah? Kada ah. Maja abah ni sebenarnya kada handak. Amun babini hanyar handak lah bah? Handak ai tadi kam. Apa ya? Awak 10 baading kawitan sanggup mangawinakan. Masa nang 10 baading kada sanggup mangawinakan kawitan saikong. Makanya baiklah dengan orang tuha supaya nyaman nyebrang titian siratal mustaqim. Terakhir, apa keistimewaan sembahyang lima waktu? Wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Nanti masuk surga kada dihisab lagi, kada diperiksa lagi. Cuman kata Imam Syafi'i, amalan supaya lancar masuk surga, belajar mengasihi ulama, belajar mengasihi para aulia. Maka perhatikan ja guru kita tuh, sidin mentakzimkan orang hebat, sidin mentakzimkan zuriah Nabi, ditakzimkan sidin. Orang nang selalu memuliakan orang alim, memuliakan para habaib, meletakkan mereka di hati kita, insya Allah tambah lancar menuju masuk surga. Mudah-mudahan kita semua dikumpulkan dengan mereka yang baik-baik di dalam surganya Allah, husnul khatimah wassa'adah. Amin, Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.